Danskit ministeriunerat Mette Frederiksen nunatsinni innuttaasunut tapersersuiartorluni Nuummut ullaaq manna tikimmat Naalakkersuisut siulittaasuannit tikilluaqquneqarpoq. Qanimut suleqatigiittariaqarnerput pingaartumik piffissami matumani taanna pingaartorujussuuvoq. Tusagassiortut nunanit allaneersut aamma sammiumaarpagut. Inuugujoq, tallimanngornermi januaarip 23-ani Qanorooq, isiginnaarluarisi. Ministeriuneq Mette Frederiksen Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen qanimut suleqatiginiarlugu Nuummut ullaap tungaani tikippoq. Ministeriuneq Mette Frederiksen Nuummut ullumi aqqarngup qaangilaaraa tikippoq. Hans Egedep illuata silataaniippugut, ministeriuneq taavalu Naalakkersuisut siulittaasuat Nuup mittarfissuaniit maangartut apuunnissaat utaqqillugit. Tusagassiortut amerlavallaanngillat ulloq manna. Imaassinnaavoq Mette Frederiksenip takkunnerani aamma peqataasut allat. Ministeriuneq Mette Frederiksen aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen ataatsimiiffissaminnut apuukkamik apersorneqarnissaminnut periarfissiinngillat. Ministeriuneq Mette Frederiksenip ippassaq Bruxellesimi EU-mi ataatsimiititaliarsuarmi ataatsimeeqateqarpoq, ullaaq mannalu NATO-p qullersaa Mark Rutte aamma ataatsimeeqatigeereerlugu maanga Nuummut tassa mippoq. Akunnerup iluitsup missaanik ataatsimeeqatigeereerlutik anillammata tusagassiortorpassuarnik unguneqarput. Mette maaniinnera ilinnut qanoq isumaqarpa? Tassa sulinerup aqqani maanga aqqusaarsinnaanera taanna nuannarivara. Isumaqarpa? Soorunami isumaqarpoq. Qanimut suleqatigiittariaqarnerput pingaartumik piffissami matumani taanna pingaartorujussuuvoq. Ataatsimiinneq pisariaqarsimammat aggerpoq. Pingaarnertut suna oqaatigisinnaava? Ataavartumik ataatsimiippugut. Sapaatip akunneri kingulleq aamma ataatsimiippugut. Ataatsimooqqissaarpugut piffissami matumani. Taamaammat maannakkut sulinerput ingerlapparput, sapaatip akunneri kingulleq Københavnimiippugut, maannakkut maaniippugut. Ministeriunerup Mette Frederiksenip nunatsinnut tikeraarnera sumik siunertaqarnersoq apeqqutigaarput. Mit primære formål, det er selvfølgelig at vise Danmarks Danmarkip Kalaallit Nunaannut tapersersuinera taamatullu innuttaasunut tapersersuinerput tikeraarninnut pissutaanerpaavoq. Kalaallit innuttaasut misilittarneqarput. Nalunngilarput tamanna qanoq ilungersunartiginersoq. Kisianni aamma maaniippunga pisut ilungersunarfiini Jens Frederillu qanimut suleqatiginissarput pisariaqartikkatsigu. Ulloq taamaattoq suliffittut taarusunneruara taamatullu alloriarfissagut tullinnguuttut piareersassagatsigit. Diplomatisk, politisk spor, som vi kommer til at forfølge. Mette Frederiksenip NATO-p qullersaa Mark Rutte Bruxellesimi ullaap tungaani ataatsimeeqatigaa. Tamanna qanoq angusaqarfigisimaneraa apeqqutigaarput. Det er et meget klart budskab, som vi også har sendt som NATO-p najuunera annertusineqarnissaanut siuttutut kissaatigisarput ersarissorujussuarmik oqariartuutigaarput. Kalaallit danskillu tungaaniit piffissami sivitsortumi tamanna kissaatigaarput. Maannalu pilersaarutit tigussaanerulernissaat neriuutigaarput. USA-p Kalaallit Nunaanni raketit atorlugit illersuutissaata The Golden Domep pilersinneqarnissaa USA-p præsidentiata sulissutigaa. Piffissami naassaanngitsumi sakkutooqarnikkullu killilersorneqarani Amerikamiut nunatsinnik atuisinnaanissaat isumaqatiginninniarnerni anguniarlugu USA-p præsidentia oqarpoq. We're all gonna work together, and actually NATO is gonna be involved with us. Tamattaalluta suleqatigissaagut aamma NATO peqataassaaq. Suleqatigiilluta immikkoortullu ilaanni NATO aamma suleqatigalugu tassami taamaattariaqarpoq. Aamma Golden Domep sananeqarnissaa eqqaassanngikkaanni aningaasartuuteqarnavianngilagut. Golden Dome sanassavarput, tamanna peqataaffigissavarput. Participation in that also. The cost of the Golden Dome will have participation in that also. USA-p præsidentiata Kalaallit Nunaat piumallugu persarinninnerani tusagassiortut nunanit allaneersorpassuit ulluni makkunani qanimut alaatsinaakkiartorlutik Nuummiipput. They're all over Nuuk. Takusinnaasatsitut tusagassiortorpassuit assiliisullu nunanit tamalaaneersut Nuummiipput. Taakku ilagaat CNN-imit tusagassiiartortoq Nick Robertson. Taanna sapaatip akunneri marluk sinnilaarlugit nunatsinneereerpoq. We've been here just over 2 weeks now, yeah. Sapaatip akunneri marluk sinnilaarlugit maanna maaniippugut. Tusagassiortoq Hollandimeersoq Hans Egedep illuata silataani aamma KNR-imiit naapipparput. Timmisartorluni Nuummut ullumi tikippoq. Right, I work for a Dutch newspaper. Hollandimi aviisimi tusagassiortuuvunga, Kalaallit Nunaata USA-llu akornanni pisut piffissami sivisuumi malinnaavigaavut. Aamma siorna marsimi maaniippunga, maannalu uterpunga. CNN-imit tusagassiiartortoq siullermeerluni nunatsinniippoq. It's been good. It's my first time to Greenland. Iluatsilluarpoq, aatsaavissuarlu Kalaallit Nunaanniippunga nuanneqaarlu. Nuna kusanartorujussuuvoq. Nunat piffissami matumani attaveqaqatiginiarnerat politikkikkullu piffissami matumani pisut ilungersunartorujussuupput. Inuillu maani qanimut tusarfiginerat nuannerpoq. Inuit ikinngutinnersut oqaluttuuppaatigut USA-mut ilanngutitinneqarnissaq sooq kissaatigineqannginnersoq, taamaammat soqutiginartorujussuusimavoq. Kalaallit isumaat aamma tusarusullugit tusagassiortoq Hollandimeersoq oqarpoq. We really want to know what people in Nuuk and in Greenland think about the so-called deal. Assut paaserusupparput Nuummi aamma Kalaallit Nunaanni inuit USA-p NATO-llu qullersaata Mark Ruttep akornanni isumaqatigiissutaanneqarneqartoq qanoq isumaqarfigineraat siunissamullu qanoq pisoqarnissaanut suli ernumanersut. CNN-imeersoq sapaatip akunnerata naanerani aallassamaartoq ilikkagaqarsimanerarpoq. It was my dream to stay here for as long as I could. Sivisunerusumik maaniisinnaanissara kissaatigisimavara. Taamaalilluni sumiiffik inui, nuna pissutsillu pitsaanerusumik paasisaqarfigineqarsinnaasarmata. Takkutipallataaginnarlunimi ilikkagaqarnannginnerusarami. Sivisunerusumik maaniikkuma ilikkagaqarnerussagama tamanna pilluaatigaara. Kaj Kleist, nunatsinni pisuni malinnaasoq tamassa. Nunatta avataani soqutigineqarnerujussuaq uani ilanngutassiani takoqqammerparput. Tusagassiortorparujussuit nunani allaneersut najuunnerat taama oqartussaaqataanerat eqqarsaatigalugu qanoq pingaaruteqartigaa? Tassa pingaarutilerujussuuvoq, aamma pingaartumik uagut inuiannguit ikittunnguuvugut. Ikittunnguunerput pissutigalugu aamma ilisimasagut ikipput. Taamaattumik avataaninngaanniit tusagassiortut soorlu allalluunniimmi, kisianni massakkut tusagassiortut aalaaluttuinnaapput Nuummi massakkut. Tamakkua aamma periusaat assigiinngitsut ilinniarfigalugit isiginnaarlugillu qanorlu aperisarneri ilaannikkut immaqa tupaallannangajassinnaasartulluunniit maanimiuulluni. Tamakkua immaqa qularnanngitsumik tusagassiortutsinnit ilinniarfigineqarsinnaasut paasinarpoq. Innuttaasut ilaasa puullaaqqissutigaat, puullaaqqinannginnamik. Soorunami sungiutassaapput. Allatut ajornartumik. Tassami oqartussaanerup aqqani inuiaqatigiit ingerlariaqqissappata siuariarnissatsinnilu politikerit aamma inunninngaanniit suut eqqarsaatit anninneqartartut paasisinnaassassappassuk. Allatut ajornartumik pisariaqartussaavoq sungiunnissaat tamakkua qanorluunniit uuminarsinnaatigigaluarpata. Ministeriuneq Mette Frederiksen ullaaq manna nunatsinnut tikippoq innuttaasunut tapersersuiartornini oqaatigalugu. Ministeriunerup tikinnera pisut maannakkut pineranni qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaaruteqangaatsiarpoq tassami ulluni sapaatip akunnera kingulleq siulia ilanngullugu aamma statsministeri ulloq unnuarlu uagutsitullu aamma sulinnguatsiarpoq, soorlu naalakkersuisugut aamma taamaattut. Taamaattumik pisariaqarsimavoq Aamma qanoq oqassuunga nunarput illersoraluarlugu oqaatsitigut Danmarkiminngaanniit imaluunniit Europaminngaanniit nammineq misigisimavoq aamma nunarput tikilaassallugu. Taamaalilluni aamma innuttaasunut takutissallugu tapersersuinini imaluunniit qallunaat tapersersuinerat qanoq annertutigisoq takutissallugu. Uani pisumi USA-p præsidentiata oqaatigivaa akitsuusersuineq taamaatissallugu. Kisianni nunatsinnut taamatut soqutiginninnera imaluunniit nunatta ilaanni killeqanngitsumik atuisinnaanini suli uteriissussigaa. Trumpip nunarput pillugu oqaaseqartarnermini qasukkaallakkaluartoq. Ilaatigut suli uterisernera malunnarpoq. Tassa soorunami, kisiannimi uagut nammineq naalakkersuisorput, nunanut allanut naalakkersuisorput, aammalu qallunaat nunanut allanut naalakkersuisuisa sapaatip akunnera siuliani Washingtonimi præsidentip tullersortaa taava nunanut allanut ministeriat Amerikami isumaqatigiissuteqarfigivaat oqaloqatigiissutigalugulu qanoq ililluta ingerlariaqqinnissami iliorutta pitsaanerussava. Tamannalu soorunami annertunerusumik tusarfigisimanngikkaluarparput, kisiannili soorlu uagut aallartatta oqaatigisaattut nunarput akigineqarsinnaanngilaq, pisiarineqarsinnaanngilaq. Nunarput kalaallit namminneerlutik aalajangissavaat kiap qanorlu ingerlariaqqinnissaanut siunissami. Taamaattumik tassani ataatsimiinnerit arlallit soorunami maannakkut matoqqajartuaartutut isikkoqarput ilaannikkut imaattoq artornarsinnaasut oqassissiat assigiinngitsut takkussuuttaramik. Taamaattumillu pitsaassaaq taakku aalajangersimasaat atorfillit qullersat tamakkuullutik taakkuullutik siullermik oqartariaqarpugut ulluinnarni oqaloqatigiittarnerit tunngavigalugit ingerlariaqqinnissami qanoq pissuseqarsinnaanera suliarippassuk immaqa iluarnerussasoq. Tassalu taanna taamaaliorpaat. Carl Kleist, qujavugut periarfissaqarfigigatsigut. Illillu. Siunissaq pillugu nalornineq USA-llu nunatta ilaliutsitsinissaanik sioorasaarutaa nunatsinnut angalarusunnermut sunniuteqaratik akerlianik nunatsinnut angalarusuttut amerlanerulersimapput. Timmisartuutileqatigiiffiit qarasaasiakkullu ujarliutit Københavnimiit Nuummut angalanissamut malunnartumik ussinneqarnerulertut nalunaarutigaat. Air Greenlandi Københavnimiit Nuuliarnissamut soqutiginnittoqarnerulertoq timmisartuutileqatigiiffik TV2 Kosmopolimut mailikkut ilisimatitsivoq. Air Greenlandip paasissutissaataa kingulliit naapertorlugit. Bilitsit timmisartup tiginngitsiarnerani tunineqartut amerlipput. Angalanissanillu timmisartuutileqatigiiffiup nittartagaani ujaarlertut tassanngaanniit oqarnerattut malunnartumik amerlillutik. Ukioq timersorfiusoq 2025 nalliuttorsiutigisussanngorparput. Timersortartut aqutsisut sungiusaasut suliniuteqarluartullu siorna angusaat pillugit timersortartut sapaatiuppat ullorissavaat. Maligassiuisut showimi Katuami januaarip ulluisa 25-anni nersornaasiisoqartussanngortoq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata nalunaarutigaa. Katuami qanimut malinnaaniaraanni iserneq 30 koruuneqarpoq, matullu nalunaaqutaq arfineq-marluk qaangerlugu tanneq pingasunut ammarneqassapput. KNR TV-kkullu toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit Laila Platou aamma Noah Mølgaard saqqummiisoralugit aallakaatitsisoqalissalluni. Takuss. Takuss. Danskit NATO-milu iligineqartut sakkutuuisa Kalaallit Nunaanni sungiusarnitik nangeqqippaat. Sungiusarnerullu ingerlaannarnissaa siunniunneqarluni. Danskit NATO-milu nunat iligisaanersut sakkutuut nunatsinni sungiusarneq sapaatit akunneri kingulliit ingerlappaat. Tamannalu siorna sungiusarnerup Arctic Lightimik taaguuteqartup nanginneraa. Sungiusarneq Arctic Endurance 2025-mi sakkutuut sungiusarnerisa nanginnerigaat danskit illersornissaqarfiata nittartagaani allaaserineqarpoq. Frankrig, Tyskland, Sverige, Norge, Finland, Holland, Island, Belgialu peqataatitaqarput. Nunat taakkartorneqartut sakkutuunik nunatsinni sungiusartitsinertik ingerlappaat ingerlannissaalluunniit pilersaarutigalugu. Danskit Illersornissaqarfiat Issittuumi sakkutooqarfiullu sungiusartussat suleqatigalugit pilersaarusiorneq ingerlappaat. NATO-mi nunat ilaasortat allat aamma sungiusarnermut ilaatitsinissamut soqutiginnillutik nalunaaruteqarput. Nunatsinni sakkutuut umiarsuaat fregatimik ilaneqarnikuupput. Taakku ilaat maanna Islandip eqqaani sungiusarneq ingerlappaat. Sapaatit akunnerisa tulliuttut ingerlanerini F-35, Challenger, MRTT-millu taaguutilik franskit sakkutuuisa timmisartuutaat suleqatigiillutik sinerissami Islandillu eqqaani aamma sungiusassamaarput. DR-ip nutaarsiassaqartitsivia naapertorlugu danskit sakkutuui saassunneqarnissamut sillimaqquneqarput akiuunnissamullu piareersimaqquneqarlutik. Pilersaarutigineqartut malillugit sungiusarneq 2026-mi agguataakkamik ingerlanneqartussaagaluarpoq. Tassanngaannarli Arctic Endurance tuaviortumik ingerlanniarneqalerpoq. Sakkutuut sakkussallu tikisinneqarlutik. Issittumi sakkutooqarfimmi suleqataasut 90-iusut Illersornissaqarfiup nittartagaani allassimavoq. Inatsisartut februaarip ulluisa aappaani immikkut ittumik ataatsimiittussanngorput. Nunatta inissisimanera oqaluusereerneqareerpat ukiakkut ataatsimiinnerup aappaa nanginneqassalluni. We need Greenland for national security. USA-p præsidentiata nunatsinnut persaqannittuarnera Inatsisartut immikkut ittumik ataatsimiinnissaanik kinguneqarpoq. 2025-mi ukiakkut ataatsimiinnerup immikkoortuata aappaata aallartinnissaata siuartinneqarnissaanik partiit siulittaasui sinnerlugit Naalakkersuisut siulittaasuata qinnuteqaataa siulittaasoqarfiup tiguaa. Inatsisartullu februaarip ulluisa aappaani immikkut ittumik ataatsimiinnissaat siulittaasoqarfiup akuerigaa Inatsisartut siulittaasuata Kim Kielsenip nalunaarutigaa. Kalaallit Nunaata ukkatarineqaleruttorfiani nunatta inissisimanera Inatsisartuni immikkut ittumik ataatsimiinnermi oqaluuserineqassaaq. Naalakkersuisut siulittaasuattut. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen siulliulluni oqaaseqassaaq, kingornalu partiit oqaaseqartartui oqaaseqarnissaminnut aamma periarfissaqassasut Inatsisartut siulittaasuat aamma nalunaaruteqarpoq. Immikkut ittumik ataatsimiinnerup kingorna 2025-mi ukiakkut ataatsimiinnerup immikkoortuisa aappaat nanginneqalerpat inuiaqatigiinnut pingaarutilinnik Inatsisartut arlalinnik oqaluuserisassaqarput. Aasaanerani nalunaaquttap nikisinneqartarnerata atorunnaarsinneqarnissaanik Naleraq aamma Siumut siunnersuuteqarput. Partiit taakkua aasaanerani nalunaaquttap akunnermik ataatsimik siuartinneqartarnera ukiaaneranilu akunnermik ataatsimik kinguartinneqartarnera kingunerlutsinneqartartoq isumaqarput. Assersuutigalugu meeqqat ullaakkut sungiussiniartariaqartartut Siumup inatsiseqarnermut ataatsimiititaliani ilaasortaq Anders Olsen oqaluuserisassat pillugit partiit oqaaseqaataani allappoq. Takornariat aasaanerani tikittartut amerlatsikkaluttuinnarnerat Demokraatit Inatsisartuni ilaasortaatitaata Jørgen Rosbachip nunatsinni nunaqavissunut iluaqutaannerusariaqarsoraa. Nuummi mittarfissuaqalernerata kingorna Ilulissani Qaqortumilu aamma mittarfeqalertussaammat takornariat Demokraatineersup suli amerlanerulissangatippai. Inatsisartunittaaq inuiattut erinarsuuterput oqaluuserisassanut ilaavoq. Inuiattut erinarsuutini marluusuni sorleq pisortatigoortumik atorneqassanersoq nutaamilluunniit taarsertariaqarnersoq apeqquteqaat aallaavigalugu Atassutip siulittaasua Aqqalu C. Jeremiassen oqaluuserisassanngortitaqarpoq. Siunnersuutigut. Inatsisartut februaarip ulluisa aappaani immikkut ataatsimiinnissaat nalunaaqutaq 11-mut aallartissaaq. Oqaluuserisassallu Inatsisartut nittartagaani inatsisartut.gl-imi takuneqarsinnaapput. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt pisut kingulliit pillugit apeqqarissaarfigineqarnera ugguuna kanaalikkut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqarnissaa naggasiutigalugu ilisimatitsissutigissavara. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, sapaatip akunnera naalluarniarisiuk unnussiorluassamarisilu.